İlahiyatçı, araştırmacı, yazar İhsan Eli Açık hocam. Kürsü TV yayınına hoş geldiniz. Merhaba, hoş bulduk. Hocam bu hafta Türkiye'de önemli bir gelişme oluyor. Papa 14. Leo göreve geldikten sonra ilk yurt dışı ziyaretin için Türkiye'de. Bu ziyaret kapsamında da Cuma günü İznik'te bir ayin düzenlenecek. Papa'nın Türkiye'ye gelmesi, bu ayin ne anlama geliyor? Türkiye'nin bekası için bir tehlike var mıdır sizce? Ve İznik'in önemi ne? Sosyal medyada özellikle epey tepkiler ortaya çıktı. Bu tepkiler haklı mı yoksa bir komplo teorisinden mi ibaret, nasıl yorumluyorsunuz? Şimdi Papa'nın İznik'teki ayin için gelmesi sembolik değeri yüksek bir olay. Zaten kilise tarihi açısından bakıldığında bu sembolik değerinden dolayı bu ziyareti yapıyor. Ne olmuştu? İznik'te 1700. yıl dönümü kutlanıyor. 1700 sene önce İznik'te zamanın Roma İmparatoru Konstantin'in himayesinde yaklaşık 300 tane başpiskopos, papaz, Hristiyan din adamı İznik'te toplanmıştı. Bunların masrafları tamamen Roma İmparatoru tarafından karşılanmıştı. Orada ağırlanmışlardı. İmparatorluğa ait sarayda, salonlarında toplantı yapmışlardı ve orada Roma İmparatorluğu'nun Hristiyanlığın koruyucusu, kollayıcısı olduğu ve Hristiyanlık itikadının da işte şu maddelerden oluştuğuna dair deklarasyon yayınladılar. 20'ye yakın kanun adını verdikleri ilkeler vaaz ettiler ve e, e, itikat amentüsü yayınladılar. Bu amentüde imparatorluğun özellikle Mısır ve Libya eyaletlerinde Arius adında Hristiyanlığı biraz daha İslam'a yakın yorumlayan, İsa'nın sonradan e, doğduğunu, ezeli ve ebedi olanın Tanrı olduğunu, İsa'nın ezeli ve ebedi olmadığını, Tanrı tarafından oğlu olduğunu ancak sonradan olduğunu, bu kadarcık yani, bu kadarcığına bile tahammül edemeyerek onu aforoz ettiler, sürgüne gönderdiler ve imparatorluk içerisinde büyük bir tartışma meydana geldi. İsa'nın mahiyeti hakkında. Tanrı, Oğul, e, Meryem, İsa, üçün üçüncüsü. İsa aynı zamanda üç karakter birden mi temsil ediyor? Tanrı'nın oğlu mudur, değil midir? Oğluysa sonradan olmuş mudur? Tanrı ile beraber ezeli midir, ebedi midir? Bunlar işte klasik Orta Çağ tartışmaları. Roma İmparatorluğu'nda çok ideolojik tartışma anlamına geliyordu ve politik yönleri de vardı. Şimdi bu ayrılıkları ve tartışmaları sona erdirmek için Roma İmparatoru İznik'te, İstanbul'da, e, malum başşehir İstanbul'du. Doğu Roma İmparatorluğu, Batı Roma İmparatorluğu'nu tasfiye ettikten sonra İstanbul'da Doğu Roma İmparatorluğu'nun baş şehri olarak İznik'te başkentine yakın olması sebebiyle böyle bir konsülün toplanılmasını ve dünyanın her yerinden Hristiyan papazlarının, başpiskoposlarının buraya gelmesini istediler ve yaklaşık rivayetlere göre 318 kişi veya 300 kişi civarında başpiskopos, ileri derece kilise mensubu, doğudan batıdan imparatorluğun her yerinden orada toplandı. Ve orada dini ideolojik bildiriler yayınladılar, kararlar aldılar, inanç ilkeleri vaaz ettiler ve Roma İmparatorunun Hristiyanlığın koruyucusu ve kollayıcısı olduğuna dair ikrarda bulundular. Ve bu yayınlanan bildirilerdeki ilkeler ve itikat açıklamaları dışında amentü, Katolik amentüsü dışındakilerin e, aforoz edilmesi, sapkın sayılması kararı aldılar ve işte Arius da o zaman Mısır'da yaşıyordu ve Roma İmparatorluğu'nun değişik yerlerinde dolaşıyordu ve e, e, bu papazların İznik'te toplanan konsülün
Tersine İsa'ya biraz daha insani vasıflar yüklüyordu. İşte sonradan doğmuştur, ezeli değildir. Oğludur ama onun gibi Tanrı gibi ezeli ebedi özelliklere sahip değildir gibi Katolik görüşünü böyle hafiften, o da hafiften yani tamamen de değil, hafiften İslamiyet'e yaklaştıran, İslamiyet'teki peygamberlik anlayışına hafiften yaklaştıran, yine de ama Tanrı'nın oğlu olmaya da devam eden görüşler ileri sürüyordu. İşte buna karşı bu konsül, bu sapkın akımlara karşı birliği, düzeni, beraberliği sağlamak ve Roma İmparatorluğu'nun milli birliği ve beraberliğini sağlamak ve herkesi kiliseye itaat ettirerek kilisede Roma İmparatorluğu'nun yanında yer alarak düzeni sağlama amacıyla bu konsül toplandı. Ve ekümeniklik vasfı da kazandı. Ekümenik demek dünya çapında evrensel demek. Yani İzmir'de, İznik'te toplanan konsül aynı zamanda Roma İmparatorluğu'nun Konstantin himayesi altına girmiş oluyor ve Roma İmparatorluğu'nun hakim olduğu her yerde onların görüşü geçerli olacak. Dünya çapında Hristiyanlığı bunlar temsil ediyor. Evrensel vasıflar. Dünyanın neresinde bir Hristiyan varsa onun temsilcisi Allah'ın yeryüzündeki, zaten Allah'ın yeryüzündeki gölgesini bırak, Papa Allah'ın yeryüzündeki yürüyen cisimleşmiş hali. Papa'nın görüşü direkt Tanrı'nın görüşü olarak anlaşılıyordu. Bu Orta Çağ dini itikadı böyleydi. O zamanlar böyle yaptılar. Şimdi bunun işte 1700. yıl dönümü için Papa İznik'e geliyor. Ve orada bir ayin yaparak bunu kutluyorlar. Şimdi aradan tabii çok yüzyıllar geçti. Osmanlı İmparatorluğu yıkıldı. İslamiyet yayıldı. Katoliklik Avrupa'da yıkıldı. Protestanlık gelişti. Katolik Kilisesi Roma İmparatorluğu'nun yanında dünya hakimiyetini ve ekonomiklik iddiasını büyük ölçüde kaybetti. İşte Vatikan denilen İtalya'da bir yer var. Orada onlara yer verdi. Avrupalılar bu işe böyle bir çözüm buldular. Laikliği geliştirdiler ve dediler ki siz devlet işlerine karışmayın. İşte Vatikan'da kendi kendinizi tatmin edin. Orada işte küçük bir Vatikan devleti. Başında Katolik Papa'nın bulunduğu resmi bir devlet yani. Yani böyle İstanbul'un bir semti kadar bir yerde öyle kendilerinin Katolik dünyasının temsilcileri olduklarını, işte İsa'nın yeryüzüne geleceğini gözlüyorlar. Kıyamet Kilisesi'ni, İsa Filistin'deki Kıyamet Kilisesi'ne gidecek ve Papa'yı onaylayacak ve tekrar o eski şahşalı günlere, dünya hakimiyetine döneceğiz hayalleriyle yaşıyorlar. Şimdi zamanı geçmiş bir itikat, devri bitmiş bir din, tamamen bir nostalji aslında. Fakat bir uyan hücre şeklinde de olabilir. Sonuç itibariyle Osmanlı İmparatorluğu da yıkıldı ama imparatorluğu hayalleriyle yaşayan bir sürü insan var. Ellerine fırsat geçse tekrar Osmanlı'yı diriltecekler veya ellerine fırsat geçse tekrar Roma İmparatorluğu'nu, Katolik Kilisesi'ni tekrar diriltecekler. Nasıl ki Osmanlı İmparatorluğu'nu diriltmek isteyenler aynı şekilde mesela Yunanistan'da geçenlerde Trump Yunanistan'ı ziyaret ettiğinde oranın Ortodoks Yunan başpiskoposu haç hediye etti ve Konstantinopolis yani İstanbul'un geri almasını falan temenni etti. Öyle hayallerle falan yaşıyorlar yani. Dünya tarihi böyle. İnsanlar hayallerinden vazgeçmezler. Şimdi güncel tartışmalara gelince bu olayın arka planı böyle. Güncel tartışmalara gelince Atatürk 1924 yılında böyle bir ayin yapmak istiyorlar. Yine izin vermiyor. Ve bir emirname veya bir yazı yayınlıyor ve sadece ibadet için toplanabilirler. Böyle ekümeniklik iddiası, dünya Hristiyanlığı temsil etme, Türkiye Cumhuriyeti'nin egemenlik sınırları içerisinde
başka bir bitmiş bir imparatorluğun egemenlik hayallerini diriltme veya tüm Hristiyanları, Türkiye'deki Hristiyanlara dahil, Türkiye Cumhuriyeti'ne değil de birinci anlamda Katolik Kilisesi'nin mensubu sayma, oraya bağlı sayma gibi görüşlerin kabul edilemez olacağını, bunun Türkiye Cumhuriyeti'nin egemenlik iddiasını tehdit edeceğini söyleyerek, Türkiye Cumhuriyeti'nin birinci kuruluş yıl dönümünde, yani 1924'te, 23'ten sonra hemen 24'te buna böyle bir tavır koyuyor. Ama şimdi aradan 100 yıl geçti. Artık böyle bir tavra gerek var mı? Bence gerek yok. Yani Atatürk izin vermedi, buna izin verilemez gibi görüşler bana göre tarih dışıdır. Geride kalmış görüşlerdir. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin ihtiyacı o değildir. Birinci kuruluş yıl dönümündeki ihtiyacı olabilirdi. O an için böyle bir tavır koymak gerekiyor olabilirdi. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti savaştığı devletlere karşı kendini kanıtlama durumundaydı. Daha birinci yıl. Daha Osmanlı İmparatorluğu'nun yerine yeni bir devlet kurulmuş. Dünyada tanınmaya ihtiyacı var. Böyle ekümeniklik, yok eski Roma, eski Katolik Kilisesi, İznik'te Evrensel Hristiyanlık Birliği falan gibi durumlardan tabii ki rahatsız oldular ve bunun kabul edilemeyeceğini söylediler ve bana göre bu o an için geçerlidir. Artık günümüzde geçerliliğini tamamen kaybetmiştir. Artık Ayasofya Camisi'nin nasıl ki açılması, hatta bana göre Ayasofya'nın, bırak camiyi, alın sizin kiliseniz, madem istiyorsunuz alın sizin olsun. Açın kiliseyi, gelin ayin yapın bakalım kaç kişi gelecek. Yani kilise artık tarihe karışmış yani. Avrupa'da kiliseye giden yok yani. Ömrü bitmiş, devri bitmiş bir tarih bunlar. Bunlar artık hepsi nostalji. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kendine emin bir şekilde artık bizim bunlara ihtiyacımız yok. Gelebilirler, ayin yapabilirler. Türkiye'nin her yeri onlara açıktır. Türkiye Cumhuriyeti bütün dinlere hoşgörüyle yaklaşan, özellikle Hristiyanlığa ve Katolikliğe karşı hoşgörüyle bakan, onların barış içinde bir arada yaşaması için elinden gelen her şeyi yapan bir devlettir. Kimseden çekindiği, kaçtığı, gocunduğu, paniklediği falan yoktur. Kendini kanıtlamış bir devlettir. Türkiye Cumhuriyeti dünyaca tanınan, Birleşmiş Milletler'e, NATO'ya üye bir devlettir. Yani Katolik Kilisesi'nin orada toplantı yaparak ama beni tehdit ediyor, yeniden Roma İmparatorluğu mu ortluyor falan gibi endişelenmek bana göre tamamen gereksizdir. Böyle şeylere girmeye de gerek yoktur. Öte yandan şöyle bir tavır da olabilir. Şimdi bu Papa 17. Leo kendinden önceki Papa gibi insancıl mesajlar veriyor. Mesela Amerika ve İsrail'le Filistin konusunda ters düştüler. Vatikan'daki Papa ve kendinden önceki Papa, o vefat eden, o da bunun yerine geçmiş. Bu da onun yerine geçmişti. Şimdi bu Filistin'i savundu. Gazze'de soykırım yapıldığını söyledi. İsrail ve Amerikalılar buna bozuldular. Ters düştü yani bu Filistin konusunda. Filistin'de yana tavır alması da dikkat çekti. Tüm Katolik dünyasında Katolik dünyası nezdinde İsrail ve Amerika, Netanyahu ve Trump mahkum edildi ve orada da yalnız kaldılar. Dolayısıyla biraz İslam dünyasına hafiften sıcak mesajlar veren, Filistin'in yanında da yer alan falan bir tavrı var. Zaten artık Katolik Kilisesi böyle insani mesajlar vererek, dünyada artık etkinliği yok da ahlaki mesajlar vererek, yozlaşmaya ve çöküşe dikkat çekerek, ahlaki bozulmayı eleştirerek, işte Gazze'de zulüm yapılıyor, bu katliam sona ermeli diyerek böyle daha manevi, insani, vicdani taraflarda mesajlar vererek dünyadaki ahlaki duyarlılığın ayakta kalmasına, diri kalmasına vesile olabilir. Yani Katolik Kilisesi artık böyle şeylerde
yapacaksa bir şey yapabilir. Yani tavır koyması Katolik Kilisesi papazının önemlidir. Başpiskoposunun. Ama şimdi böyle eski Roma İmparatorluğu konsül toplama, itikat yayınlama, aforoz etme, devletlere Tanrı'nın buyruğu diye buyruklar yayınlama, Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcisi gölgesi havalarına girme, bunlar artık boş işler. Papa'nın ve Katolik Kilisesi'nin böyle şeylerden uzak durması gerekir. Dünyada bir mücadele yürütülüyor şu anda. Ezenler ve ezilenler mücadelesi hala devam ediyor. Zalimler var, mazlumlar var, işgale uğrayanlar var, işgal edenler var, sömürenler var, sömürülenler var, sesini duyuramayanlar var, çaresizler, kimsesizler var. Eğer Papa bir iş yapmak istiyorsa bunların sesi olacak. Bunların dertlerini dünya gündemine taşıyacak. Çünkü Papa konuştuğu zaman insanlar döner bakar. Yani 2 milyarlık Hristiyan dünyasının manevi lideri gibi görünüyor. Şimdi o zaman bu vicdani mesajları veren bir işlev görebilir. Başka bir işlevi bana göre şu anda artık yok. Yani siyasi, politik arenada kimse onu dinlemez. Yani devlet işi tamamen ayrılmış vaziyette. Karışma devlete derler. Ama vicdani konuşmalar, insani konuşmalar, böyle ezen ezilen mücadelesinde, ezilenden, kimsesizden, çaresiz insanlardan yana tavırlar alabilir. Bu dünya barışının sağlanmasına da bir katkı sağlayacak ve ezilenlerin kurtuluşu mücadelesinde de bir önem arz edecektir. Ama geçmişte yaşadığımız tecrübelerden de anlıyoruz ki Katolik Kilisesi böyle hafiften bunları yapıyor ama tamamen de olaya girmiyor. Çünkü Latin Amerika'da kızıl kiliseler ortaya çıktığında, yani Latin Amerika'da kızıl kiliseler adı verilen liberation teoloji, kurtuluş teolojisi adı altında bazı papazlar kiliselerde Hristiyan sol, Marksist Hristiyan yorumlar yaparak İsa'yı ve İncil'leri yorumladılar. Bunun üzerine Vatikan tavır aldı onlara ve onları zındık ilan etti. Ve dışladı. Ve bu dışlamasının da epeyce etkisi oldu. Özellikle Latin Amerika ülkelerindeki kiliselerde böyle ezilenlerin mücadelesinin tarafında yer alan ve kurtuluş teolojileri dediğimiz veya Hristiyan sol akımlar dediğimiz Marksist Hristiyan papazlar ortaya çıktı. Bunlar Marx'ın yorumuyla İncil'leri birleştirdiler ve böyle bir yorum çok etkili oldu. Hala da etkilidir yani. Latin Amerika'da böyle akımlar var. Ama kilise, Vatikan buna tavır alıyor. O kapitalizme fazla ses çıkarmıyor yani. O kilisenin tavrı o yönde zaten. O ses çıkarırsa ona da rahatsızlık verirler. O da ne yapıyor? Buralara fazla dokunmadan böyle insani mesajlar vermeye çalışıyor. Hocam son olarak Papa geldi, ayin yapacak. Bu bizim ülkemiz açısından işte bir şey olabilir diyen böyle komplo teorisyenleri. O zaman bunları da siz çok anlamlı bulmuyorsunuz. Öyle mi ya? Bir şey bizim için, ülke için, Müslümanlık için ya da Türkiye için değişen bir şey olacak, olmaz diyorsunuz değil mi? Şimdi bu tür paniklemelere gerek yok. Türkiye Müslüman bir ülkedir. İslam dünyası Hristiyanlıktan korkacak, ürkecek bir tarafı yoktur. Yani Hristiyanlık Müslümanlığı tehdit mi edecek yani? Veya oraya toplanıp da ne yapacaklar? Roma İmparatorluğu'nu tekrar ilan mı edecekler? Yani bunlar tarihsel nostaljik toplantılardır. Aynı şeyleri siz de yapıyorsunuz. Onlar da işte İstanbul'un kutlamaları yapıyorsunuz. Hani git de bir Atina'dakilere, Yunanistan'dakilere bir sor bakalım. Eskiden Roma İmparatorluğu'nun İstanbul başşehriydi. Sen buraya geldin, ele geçirdin ve her yıl burada kutlama yapıyorsun. Acaba bunlar onu nasıl karşılıyor? Onların ruhlarında nasıl sarsıntılara sebebiyet veriyor? Çünkü onların başkentini ele geçirmişsin yani. Benim memleketim burası diyorsun. Onlara söz hakkı tanımıyorsun. Bu işler karşılıklı olmuştur. Tarih karşılıklı yaşanmıştır.
Onlar sana saldırmış, sen onlara saldırmışsın. Bizim arkamızda bir kan deryası var. Tarih kan ve kaostan ibaret. İstanbul'u ele geçirmek için. Burada Müslümanlar, Hristiyanlar kan gövdeyi götürmüş bir zamanlar. Şimdi bunun üzerine oturuyoruz biz. Tetiklememek lazım. Daima barıştan yana olmak lazım. Dünyada barış, yurtta barış, dünyada barış politikası izlemek lazım. Geçmişteki anlamsız ayrılıkları, tarihte kalmış savaşları sürdürüp durmamak lazım. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin izlemesi gereken yol bana göre bu. Bir de şöyle bir örnek vereyim. Müslümanlık açısından bakıldığında insanlar nerede durulacağını görsünler bence. Peygamberimiz Necran Hristiyanlarını Medine'de karşılıyor ve ağırlıyor. Necran'dan Hristiyan bir heyet geliyor. Peygamberle görüşme yapıyorlar. Peygamberliğin sonlarına doğru 9. yıllarda falan heyetler yılı. Bir sürü heyet gelip gidiyor. Ondan bir tanesi de Necran Hristiyanları. Başlarında papazlarıyla beraber siyah giysiler içerisinde Hristiyanlar Medine'ye geliyor. Böyle en az bir 100 kişi falan, 50-100 kişi falan geliyorlar. Onlarla toplanıyor bir salonda. Salon gibi bir yerde. Konuşmalar yapıyor. Salon dediğim aslında mescid, Peygamberin mescidinde. Onlar pazar günü olduğu için ayin yapmaları gerektiğini söylüyorlar. Bunun üzerine Peygamber mescidi onlara tahsis ediyor. Diyor ki burası sizin yerinizdir. Burada ayin yapabilirsiniz diye. Müslümanlar dışarı çıkıyor veya kenarda bekliyor. Peygamber mescidinde Necran Hristiyanları ayin yapıyor. Pazar günü mescidi ayin için onlara tahsis ediyorlar. Ayin bizimki de toplantıya devam ediyor. Peki bunun üzerine düşünsünler bak. Bu ne anlama geliyor? Bu nasıl bir şey? Bu dediğim 14 asır önce. Müslümanlık Hristiyanlık savaşları daha başlamadan önce. Kan gövdeyi götürmeden din savaşlarıyla insanlar katliamlardan, kıyımlardan geçilmeden önce böyleydi. Tekrar oraya dönülmesi gerekir. Geçmişte bir sürü bu işler karşılıklı olacak. Yani biz alabildiğine hoşgörülü olacağız ama onlar hegemonya arzularına devam edecekler. Olmaz. Biz nasıl geri adım atıyorsak onlar da geri adım atacak. Tarihte kalmış ayrılıkları karşılıklı olarak sürdürmeyerek dünya barışı sağlanabilir. Yurtta barış, dünyada barış bunun en güzel ifadesidir. Çok teşekkürler hocam bu bilgilendirici yayın için. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. Teşekkürler, hayırlı yayınlar.